نستعين في أمور الدنيا والدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا إنك أنت السميع العليم وتوب إلينا إنك أنت التواب الرحيم واهد وفقنا للحق وصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. أحسن أولئك ربك ذلك فضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم إنا نسألك سلامة يا الله وسلامة في أهل بيتنا وذرياتنا وأزواجنا وسلامة في إخوة المسلمين وسلامة في صحتنا وقواتنا وحياتنا في الدنيا والآخرة يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. وسلامة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون في سكرات الموت ونجاة عافية يا رب العالمين. ربنا قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اللهم طول امورنا يا الله، اللهم طول يا رحمن، اللهم طول يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث تكن انفسنا طرفة عين. اللهم بعد بين النار والنفاق والرياء كما بين المشرق والمغرب. رضيت بالله ربا وبالإسلام محمد رسول نبيا ورسولا. اللهم صفنا البلاء من الوباء والفحشاء والمنقلب والشوفة بلاء الدنيا وبلاء الآخرة. تحسنت بالجلجة وتحسنت برب الملكوت وتوكلوا على الله حيلا أشرف أن بين المشرق والمغرب. رضيت بالله ربا وبالإسلام محمد رسول نبيا ورسولا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله النبي الأمي وبارك وسلم أجمعين. أمورا كرحمة للعالمين. سبحانك ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين آمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركatuh. Waalaikumsalam. At sa pakatin ng ating mahal na gobernador, inshallah bigyan tayo ng magandang buhay, kinabukasan sa kanyang pamayanan sa lahat tayong lahat. Inshallah ta'ala magserbisyo at mahabang panahon, mabuhay po tayo. Salamat warahmatullahi. Waalaikumsalam ta'ala wa barakatuh. Ladies and gentlemen, Tony Maleha Asman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Good evening and maraming salamat sa pagpunta. Una, I would like to acknowledge and appreciate the presence of our good governor from Tawi-Tawi. We have Governor Ismail Mang Sali of Tawi-Tawi, of the province of Tawi-Tawi. And we also have Uncle Ben, Member of Parliament, and the District Engineer of Tawi-Tawi, Boris Kadil of Tawi-Tawi, and the Deputy Minister of Human Settlement is also here, Aldin Aseri, and of course, yung mga friends, family. Nandiyan yung... Si prosecutor. Unahin natin yung eldest namin, ang aming major sa family. Nandiyan si Luther Usman, Luther Wanday Usman. Nandiyan din yung prosecutor namin, Hazruddin Usman. Hindi na attorney lang, kundi prosecutor talaga. Yun yung title niya, prosecutor. Pag sinabi mong prosecutor, yun na yung specific na talaga na fiscal. Yes, andyan si Certified Public Accountant, Farel Hazan Usman. G, kaway ka naman kay may media tayo para ma-acknowledge. And of course, yung mga respective spouses nila, nandyan din, nandun sa kabilang table. And then, yung law school friend, yung si Ershad nandyan, and yung wife niya nandyan din. Yung mga pamangkin ko, kulang pa yan, mamaya parating pa sila. Yung parents ko po, owing to their being senior citizens,
hintayin po natin sila at bigyan po natin sila ng special recognition. And ganon din yung aking kapatid na si Faika, si Nisan, yung doktor namin. And yung isa naman, yung bunso namin ay nasa UAE. So, hindi siya physically present, but he has always been warm in his greetings for all of us, and salam. Nandyan yung aking mga OG friends from law school. Nandyan si Attorney Jay, si Cha, si Nisrin, and then yung mga hobby nila. Dati walang hobby, love, kami-kami lang yung mga babae. Ngayon, present na lahat. Of course, nandyan ka na rin. Nandyan din si Ashley. Hello Ash, yung mga ka-badminton namin, kasama namin sa badminton. Nandyan din si Commissioner Adsar Tingkahan ng Sports Commission from the province of Sulu. Yes, Tingkahan. And then, nandyan yung staff ko, nandyan si Hasnia, nandyan si Choi. Andun si Choi. And then, si Choi, matagal na kami yan magkasama for maybe more than 10 years. Nag-survive siya sa akin. And then, nandyan ang ating mga pro Bangsamoro conveners na wini-welcome din namin. Si Toy, si Jordan, si Bokbon, and yung friends natin from the media, of course. Parating pa po yung iba, yung kasama yung mga gym buddies ko, yung coach ko. Kasi iba-iba pong aspect ng buhay ko yung mga inimbita natin dito. Different aspects of my life. Merong from professional, merong from gym, merong family. So I hope you get to know each other also the same way that I have known you and you have known me. And more than anything, I would like to acknowledge the efforts of my husband. MP Don Loong. Una kasi, syempre, despite the very busy schedule, ginawa niyang possible itong gabi na to. Siningit sa hindi lang talaga siningit, ginawa ng time talaga para physically present siya, because we know naman that the elections is just around the corner. And I don't really celebrate my birthday, and it's his sole idea to come up with this gathering, not just for the birthday itself, but more specifically to spend time with everyone, because it's not every day that we get to see each other. So I hope we enjoy the evening. Thank you very much for sharing this wonderful night with me, and I hope you enjoyed the food. Salamat! Kain na nga po tayo. Sir,